akasibonanga sele ethwaliswa umnqamlezo ngokuka Yohane uYesu ebewulindele umnqamlezo ngokuka Yesu kaYohane uyasiveza athi kwaba bantu bamfunayo athi ndiwuyelo. So uYesu kaYohane kuYesu owasithwalelayo umnqamlezo wakhe. Makabonga uThixo. Abona ke khamente kule ndawo sikuyo, kule ndawo sikuyo, kule ndawo sikuyo ibalulekile le nto uYohane asinika yona yokokuba uYesu wasithwalela umnqamlezo. Kodwa yona nto ndiyiqaphelayo, yona nto ndiyiqaphelayo nangona uYohane in fact uYohane usinika at least
izinto ezintathu nendicinga into yokokuba zibalulekile okokuba sizi-understande. Eyokuqala into asinika yona uYohane, usinika into yoba nangona uYesu wayezithwalele umnqamlezo, he was still in control. That's enye into asinika yona uYohane, because now uYesu engakhange ancediswe ngokuthwala umnqamlezo wakhe, ithi le nto nangona umnqamlezo wawuphezu kwamagxa kwakhe, he was still in control of the situation akuyo. Makabonga uThixo, ngoba abantu abaninzi bawufumana umnqamlezo ezimpilweni zabo ababikho in control, baphungukana ne-control ye-situations around them. But uYohane usinika into yoba though uYesu wayethwaliswe umnqamlezo, he was still in control. He was still in control. Sibonisa loo nto, sibonisa loo nto, sibonisa loo nto. Yokuqala le endicinga uba sifanele into yoba sibe siyayibamba rhamente, nendicinga uba fanele uba yinto efanele uba siyayithandazela ekuphileni kwethu. Uthi noba uthwala umnqamlezo ungalusi focus, because abantu abaninzi bawuthwala umnqamlezo, they lose the focus. Abantu abaninzi bawuthwala umnqamlezo baba distracted. Abantu abaninzi bawuthwala umnqamlezo balahlekelwa noThixo. Abantu abaninzi bawuthwala umnqamlezo balahlekelwa lithemba. Abantu abaninzi bawuthwala umnqamlezo basola abanye abantu. But uYohane uthi apha nangona uYesu wayethwala umnqamlezo, he was still in control. He was still in control. His life did not fall apart because ebethwala umnqamlezo. His life did not fall apart because ebethwala umnqamlezo. Ngoba thina sisawufumana umnqamlezo bomuni uchitheke ubomi bethu bube zintsasa ubomi bethu because uthwala umnqamlezo. Into yokuqala leyo rhamente endicinga uba fanele okokuba simele okokuba siyikaphele. Makabonga uThixo. Ndithe kuni itheme yethu ithi hold on, God never fails. God hold on, God never fails. God hold on. Nobu umnqamlezo umbambile, hold on, because God never fails. Into yesibini endiyiqaphelayo apha into yoba uYohane urekhodisha into yoba nangona uYesu aba bantu bebemthwelisa umnqamlezo, nangona aba bantu bebemthwelisa umnqamlezo bebekhangeleka ingathi ngaba baphetheyo, khange bahambe phambi kwakhe, bahambe emveni kwakhe. Makabonga uThixo. Nangona Thixo sibe noxolo nasemehlweni wabantu, ngokuba uxolo olu lulo oluziseni lukhathwa luthando, likhathwe bubunye, likhathwe bubudlelane. Yiyo loo nto umva esithi umpostoli uPawulos xa ethetha athi egameni lenkosi uYesu Kristu athi ndiyanibongoza mawethu ukuba nivane, athi nithethe ntonye, athi ningahlali nibambene, athi manyanani nibe luqilima, athi nibe mqhelomnye, athi ninazimvo zinye. Ndizokuthi ke kodwa uYesu uthi xa ethetha athi abo bangakwazi ukuzeyisa inhliziyo zabo ezivutha ngumsindo kunye nenkohlakalo, abanako into abangamnqula uThixo woxolo ngenhliziyo zabo ezisuke emazantsi, ngoba uyingozi umuntu ongenalo uxolo, uyingozi esiqini sakhe, uyingozi kubantu ahleli nabo, abe yingozi ekaweni, abe yingozi emsebenzini, yaye nebandla elikhokelwa ngumuntu ongenalo uxolo alikho safe. Kungoko ndizothi kuni
abantwana bakaThixo ngonyana neentombi zoqolo. Ungumphilisi wabantu abangenathemba. Ifuna ukuthi iGamenta sekhaya esisithembiso sikaYesu asithi ngomso sithi namhlanje akambalelanga umbeko wambekele elinye ixesha uthi namhlanje mna yabana weparadisi kababa. Funa ukuthi kaMaGamenta sekhaya kuyo yonke imithwalo esinayo nesixwayisiweyo kodwa masiyazi into yoba ukhona uYesu ongumsindisi, ukhona uYesu ongumsusi wemithwalo kuthi akathi kudala uthi ngoku uthi namhlanje yakubana weparadisi hayi Yesu Kristu Nkosi. Lubinizwe linganilahla, izwi linganishiya ngasemva, kodwa wena Thixo uzunganishiyi, mina uhamba nawe. Fazi nango unyana, nyana nango unyoko. Usemnqamlezweni apha. Emnqamlezweni apha. Ndithe kandijonga ngamane ndisithi kum xa ndizama le nto yasemnqamlezweni uba kwenzeka ntoni apha kakuthiwa mfazi. Lilizwi moseli likhulu alelizwe nje elincinci kodwa ndabona nje ndimane ndifunda into bazikhona into ezintathu apha ezifumanekayo ndaqonda ngasentla mandibeke into ethi uthando emnqamlezweni yaze ngezantsi ndakhangela into ezintathu ezifumaneka apha ezihamba nothando emnqamlezweni ndafumana ukholo ndafumana ithemba ndaphinda ndafumana uthando ndabhaqa kwelithando dabule ngaze ke Thixo ethi ikhona into umuntu ondinike yona uba apha emnqamlezweni xa kuthiwa mfazi nakunyana nyana nakunyoko into efanele uba ndiyijonge yazo ezo zinto ezintathu. Enkosi Mongameli, xa ujonga kwilisti yakho yabantu babona kufanelekile ba nam awundibize phansi kwalo magama wakho. Enkosi Mongameli, ngoba singathi kulena ipasika undisindise exhwini. Abantu bakaThixo bethunywe nguThixo mabenze masingami phambi kwabo. Masingemi phambi kwabantu bakaThixo xa bethunywe nguThixo ngokwezenzo zabo. Enkosi Mongameli kakhulu because xa mina benisithi mina uyandisebenzisa kanti ufuna into yobana mna uThixo makandincede andihlangule kwimeko endiye ndadibana nayo within 2 days phambi koba ndizonyathela etempileni. Andinga loo nto leyo amandla into yobana mandiye ngakumbi etempileni ngoba itempile yindawo yolilela uThixo, ngoba itempile yindawo yokuthi kubuhlungu uze kuThixo kodwa uphuma etempileni usebuhlungu. Thixo necebo usetempileni. Ngithetha phansi kwalamazwi athi nakunyana nyana nakunyoko kuthiwa ke ngokwapha isihlwele sihlile enqamlezweni itoyito yayisekho ninzi ngoba kaloku abanye abantu bacinga phekho yokwenza iwashing zabo emakhaya ukuzilibasa ngento abayibonayo bayicacile bakwenzeka ntoni na banyani lo Yesu sisihange sibethelelwe enqamlezweni. So bazawuhlalela ntoni ke kodwa uyajinga ibethelelwe uYesu enqamlezweni mababuyele elalini bayokwenza into zabe bebezenze elalini. Ngoku ke ngoku kusheke ifamily kaYesu. Usavuya umuntu onefamily ekwazi umba imbambi. Mthandazo uThixo ungamyeki. Kamle xesha into yoba ifamily yakho ikuphahle ngezibele. Ungamyeki uThixo. Kusheka ifamily kaYesu apha. Bazazi kamkelwe ifamily kubuhlungu. Akululanga uba uphinde uyifumane. Kodwa yena uYesu phakathi kwabantu bonke yasheka ifamily yakhe. Ukhona uMaria umkaKleopa apha. Phansi komnqamlezo ukhona uMaria wasemagadana apha kule mnqamlezo uzoxhasa uMaria unina kaYesu. Ngoba amaxesha othi usengqongqongweni udinga abaxhasi ekabheka abaxhasi ungababoni bathi uThixo yena ndikho mna nto ayekudalile ngoba uThixo xa esidala wayesidala ngenxa yezenzo wayesithanda usanda uthando olu aluqali apha emnqamlezweni luqale ngasemva ngexesha uThixo besidala wadala into ayithandayo. Akazange uThixo adala into angayithandiyo ngoba wada nexesha lokudala le nto ngoba ufuna into abasibe nabunganga kwinto aqale wasidala zonke izinto uThixo wayesidala ngezo sinazange asidale ngezo wathatha ixesha waba nomthandazo wakhe ngoba wenza into ayithandayo. No wonder ndibe newari umuntu kabulala umuntu basuba luphina uthanda sube phina uThixo abuye umvathi ndidalwa ngubani senze senzo sisemnqamlezweni semnqamlezweni. Imaria apha kuthiwa ulusisi xa ejonga uYesu kodwa wona amagama lathi mfazi aphume kabini aphumile ekani
igama elithi mfazi wathi uyesu into enami nawe ngoba likafika ilixa liyaphinda liyaphuma eligama lithi mfazi nalapha emnqamlezweni bathonye abantu eligama alithathi into irongo eligama lithethi kakubi ligama elilungileyo ligama elisondeza umuntu komnye umuntu so uyesu uzama usondela uMaria bajongana ubuso ngobuso ngoba uYesu Kristu ixesha elininzi ebengenalo ixesha lojongana noMaria ngoba ebebhisi siyamazi ngo at the age of 12 years wafumaneka etempileni so inabe phendu benayo ke iminyaka emanedibana noMaria khangabe nayo ngoba ngenye imini kuthiwa Yesu nababazi izizalwane zakho ziyakufuna wathi uYesu xa ebephendula izizalwane zami zezi ilizwi likaThixo zilive siza kugqiba silenze Phethu Yesu so sinoyesu onjalo yena ongahluliyo ona wonke umuntu uYesu phambi kwakhe ifamily yakhe wakhala lonto uYesu apha wakhuba uhlobo wakhuthanda uYesu kumakhaya aphelelwe luthando kumakhaya nethanda loba uthando lungabikho awucingi lo thando secaweni ungekho ezendlini azonthanda la nje secaweni kodwa phaya endlini awuthandi anasuke ekhanda izothanda wena kodwa nengxaki phaya endlini esafuna uba mamukane nayo ngipractice endlini uthando ndogqiba liza ecaweni ayisoze benengxaki icawa yethu xa sihlele emakhaya sipractice uthando asazi wesizathu ndisinqibele into bana phaya ekhaya ba sindawuni sami sihlala ndawo nandisinqibela tu njengasibi kanje sinqaba uthando oludemonstratewa apha emnqamlezweni ba uYesu yena ngoku ubuyisela uthando kunini imivumbu ebethwa kuYesu ephaya emnqamlezweni ayimandla ngabe nawamehlo wobona uMaria ayimphandlanga la mivumbu uYesu Kristu lebeyibethwe ityatyulwa apha endleleni ayimenzanga valeka amehlo angamboni uMaria Baloku nisinexesha bakhe sivaleka amehlo ungamboni umuntu ngeza phambi kwakho umgile asicela amehlo abona asicela amehlo abona ungamgili umuntu ngegxala buka kumboni umgila ngamabomu ngoba afuna uthetha naye awunathando lwakhe masipractice bazalwane nimkile lona ixesha loba sidlala enkonzweni kaThixo senze uhide and seek kodwa uma apha lo mnqamlezo kukho abafazi lo mnqamlezo ngoba abafazi ngabantu abangayiyeki into bade bayibona isiphumo sayo nesiphelo sayo bafazi bomthandazo abantu abathandaza imigodi bithi siwa yime bakhona nalapha yilona ke ngomna uThixo banda kwethu ekhethe ukusithelisa ubuso bakhe ngoba uYesu banda kwethu unganangana usindwa sisono sehlabathi banda kwethu usindwa sisono sakho sisono sakho banda kwethu uYesu yonto ekhala sithi Eli lama sabakathana okuthi Thixo wami undishiya ngalini